Igama lam nguSalomi Ludidi. Ndihlala apha ePhelandaba eNcise. Iproject kaLouis Agri ndiyijoyine nge-1 ka-August 2024. Before ndijoyine le program yakwaLouis Agri, ubomi bam bendingasebenzi, so bekunzima ke kum. Ndangena kwaLouis Agri ndafunda kabanzi ngokulima, indifundise kabanzi ngokulima ngoba bendizilimela, kodwa ndingalimi kahle hle ndingazi ukuba kufuneke ndifake i-pesticides xa kutheni njani. So ndifunde kakhulu ke ngoku, so itshintshile ke ubomi bam ngolo hlobo. KwaLouis Agri ndifunde ngokulima, ndafunda nge-business plan. Yezona zinto kakhulu i-business plan eyona nto yandi-excita kakhulu uba ndizokwazi uzenzela instead of paying lots of money to uba wenzelwe ngomnye umntu i-business plan. Nokulima ke ngendlela yoba ulima njani, umhlaba xa kunjani, ndifunde kakhulu. Ukhona umehluko endiwubonileyo usenziwa yile project apha ekuhlaleni, ngoba sibaninzi sikwazile ukuba lapha kwaLouis, satshintsha ke nasemakhaya. Obengakwazi ukubeka ukutya etafileni ukwazile, nophinde futhi sikwazi uthenga izithole siqhubeke sityale ngendlela ekumele sityale ngayo, sifundiswa ngayo apha kwaLouis. Ii-toolkits esizifumene kwaLouis Agri zitshintshe ubomi bam ngoba zikwazi ukundincedisa ekulimeni, because kaloku ii-toolkits bendingenazo. So amagaba bendiwasebenzisa nguzenzele wamagaba. So ngoku ndinekiriva, ndine-hose pipes, nje ii-toolkits ezoba ndikwazi usebenza egadini. Mna into endikwazi uyithenga nje zizityalo ngoku qha. Indlela enza ngayo uLouis Agri iyandikholisa, ngoba kaloku ukwazile ukusinika i-uniform ngokupheleleyo, wakwazi futhi nokusinika ii-toolkits, wakwazi futhi usinika ii-seeds soba sikwazi uyotyala ezigadini zethu. So indikholisile kakhulu, nokusinika yonke into yokufunda, ipeni, yonke into ebesinika yona. Ayikho thina into esize nayo, yonke into besifumana kuLouis Agri. So indikholisile ke loo nto kakhulu. Iinjongo zam xa ndiphuma kule project zizoba ndivule ndibe ne-co-op noogxa bam, siqhubeke utyala, sithengise, nathi sibe ngamafama. Ewe.